Sekarang kita unboxing ya guys. Ini dengan ini MXL, dan ini kan guys apa guys? Ini adalah pedal Raze. Bohong. Ini pedal bawaan. Ini pedal bawaan dengan pedal MXL. Apa sih bedanya pedal bawaan dengan upgrade? Ya guys, bisa dilihat. Ini pedal upgrade, ini pedal bawaannya guys. Kita sebenarnya ada guys pedal Raze, tapi lagi dipakai guys. That I'll be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side, and now you gon' be with me for the last ride. Upgrade apa sih perbedaannya? Oke guys, kalau pedal upgrade itu biasanya bearing ya guys. Kalau MXL ini bearing dia guys. Bearing itu apa sih? Bearing itu kan lama kan. Kalau pedal bawaan belum tentu bearing guys. Keset dia. Ini pedal bawaan guys. Ini pedal bawaan sepeda trail dan twist 3.0 2020. Keset dia guys. Kemudian apa sih? Pedal upgradean itu tidak ada mata kucing guys. Ini kelemahan pedal upgradean. Karena pada saat kita goes pada malam hari itu kita membutuhkan ini, tapi pada pedal upgradean itu tidak ada guys. Dan kemudian yang ketiga, kelebihan pedal upgradean ini lebih enteng daripada pedal bawaan. Karena dia ini bahan aluminium, yang ini bahan besi guys. Kemudian apa sih selanjutnya perbedaannya? Ini guys, ini sangat penting guys ya. Ini sangat penting. Jika ini kalian sudah tidak ngegrip, maka kalian wajib mengganti pedal upgrade seperti ini guys. Jangan seperti saya ada luka. Oke, ini wajib ya guys, wajib jika kalian sudah tumpul kayak gini guys. Tumpul ini guys. Tumpul. Oke, sekian dulu guys pembahasan kemudian pedal pedal bawaan pabrik. Oke, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.